Nuummi coronavirusimik assorsuaq tunillaassuuttoqartoq nunatsinni nakorsaaneqarfimmiit naliliipput. Innuttaasulli amerlasuut coronavirusernerlutik ippassaq misissortikkiartoraluarlutik misissortinngitsoorrapput. Maannali illoqarfimmi misissuisarfimmi annertusaapput. Piffissap ammaffia, ammasarfia, ulluni ukunani atuuttussaq aamma taanna sivitsorparput. Ullumiminngaanniit unnugu arfineq-pingasut tungaanut ingerlassaaq aamma aqagu taamaalissalluni. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nuummi coronavirusimik tunillatsissimasunik nutaanik marlunnik maanna nassaartoqaqqippoq. Maannalu tunillaassuuffiusutut aallaaviit sisimaasorinеqartut misissoqqissaarneqaleruttorlutik. Tassa nunatsinni 30 maanna tunillatsinnikuupput Nuummilu 12-iullutik. Nuummilu tunillaassuunneq pillugu nakorsaq Paneeraq Noasen KNR-imut ima oqarpoq. Nuummi tunillaassuuttoqarpoq. Naluarput suminngaanniit tunillatsissimassanersut, taamaalilluta oqaatigisinnaavarput Nuummi assorsuaq tunillaassuuttoqartoq. Ippassaq misissuinerni Nuummi marluk tunillatsissimasut nanineqarput. Taakkua ukua tunillatsissimasut qanigisaasa ilaraat. Taavalu kisianni ataaseq allanik tunillatsissimasunut qanigisaqarsimanani. Nuummi innuttaasut amerlasuut ippassaq coronaviruseqarnerlutik misissortikkiartoraluarlutik misissortinngitsoorrapput. Taamaattumik misissuisarfimmi annertusaapput. Aakkua 100-likkaat ippassaq misissortikkiartortut. Aajukulu aamma ullumi misissortinniarlutik utaqqisut. Tassami Nuummi covid-19-ip aqunneqarsinnaanngitsumik tuniluummat sumiiffinni assigiinngitsuni sapaatip akunnera kingulleq isersimasimasut kapitinneqanngitsut misissortinnissaat nunatsinni nakorsaanerup ippassaq innersuussutigaa. Kommunimiillu covid-19-imut misissortinnerit isumagisaraat. Naatsorsuutiginikuuarput testertikkiartortut tassaassasut akisussaamik kapitinneqarnikuunngitsut. Kisianni soorunami tunillatsissimanissamut ernumasut amerlasoorujorujussuugamik. Taava aamma kapitinnikuugaluit aamma tassa tulleriiaattunut aamma ilanngukkamik taamaalillutik amerlasoorujorujussuit utaqqilerlutik. Ajoraluartumillu amerlasoorujussuit testertinngitsoorlutik killeqarmat tigusinnaasagut piffissami tassani. Misissortikkiartortullu nalunaaqutaq 12.30-miit 15.00 tungaanut tigoorarneqarput. Misissortissinnaasullu killeqarput. Ippassaq ullumikkullu takanna testeriffipput suliarineqarnera eqqarsaatigigaanni. Tiimimut pikkorivikkaangatta tiimimut 45 testerneqarsinnaapput. Taamaattumik allannguisariaqarsimapput. Taava kisianni ulluni ukunani pisariaqartitsinerujussuaq malillugu allanngorterilaalerpugut unnuaq manna sanasoqassaaq takanani testeriffimmi sanasut sulissapput taavalu qarasaasialerisut. Misissortissinnaanermut arriitsumik ingerlariuseqarneranut tunngaviuvoq qarasaasiat marluinnaat nakorsiat pillugit peqqinnissaqarfiup allattugaataanut nalunaarsuinernut atorneqarmata. Taakkua amerlisarneqalerput aamma saniatigullu allanngorterilluta sanalluta takanani unnuaq manna. Taava aqaguminngaanniit tassa tiimimut 100, tassa marloriaatinngussaaq testerisinnaaneq. Innuttaasorpassuimmi angumerineqassappata annertusaanerit taakkuinnaanngillat. Piffissap ammaffia, ammasarfia, ulluni ukunani atuuttussaq aamma taanna sivitsorparput. Ullumiminngaanniit unnugu arfineq-pingasut tungaanut ingerlassaaq aamma aqagu taamaalissalluni. Narsami, Sisimiuni, Maniitsumi Aasiannilu coronavirusimut akiuussutissamik aqagu kapuisoqassaaq. Kujataani tassa Qaqortumi, Narsarsuarmi Narsamilu qaqugu akiuussusersuisoqassanersoq Kommune Kujalliup Facebookimi quppernerani takusinnaavat. Nunatsinnilu akiuussutissiinissat tullii sumi qaqugulu ingerlanneqassanersut corona.nun.gl-imi aamma takusinnaavatit. Peter misiliivoq, aammalu isertillugu. Peter Rosbach. Silami isikkamik arsaalluni unammersuarnerit ukioq manna pisussat tamarmik unitsinneqassasut Kalaallit Arsaattartut Kattuffiat KAK aalajangerpoq. Coronavirusip tuniluutinernera aalajangernermut pissutaavoq. KAK-mi qanoq iliorutta pitsaanerussanersoq eqqartorparput. Aalajangerpugut silami unammersuarnerit tamarmik taamaatinneqassasut KAK-mi siunnersorti Kaassannguaq Zeeb KNR-imut oqarpoq. Kinguartitsigallarsinnaaneq KAK-mi aamma oqaluuserineqaraluarpoq. Siumungaaq inuit feriassatik pilersaarusiortarpaat. GM-ip kinguarteqattaarnissaa orniginanngilaq, imaassinnaagami iligiit ilaat tamakkersinnaajunnassasut feriassaqannginneq pissutigalugu Kaassannguaq Zeeb oqarpoq. Nunanut allanut unammisartut Danmarkimut septembarimi sungiusariaqatigiinnissaat KAK-mit suli aalajangiusimaneqarpoq. Assimi takusinnaavarput ataqqinartorsuaq Dronning Margrethe aappaat Savalimmiunit tikeraartoq. Pilersaarutilli malillugit nunatsinnut juulip ulluisa 24-anni tikittussaagaluarpoq. Nunatsinnulli tikeraarnissaa kinguartinneqartoq kunngikkormiut tusagassiisartuisa nalunaarutigaat. Coronavirusi Kalaallit Nunaanni sapaatit akunnerini kingullerni tuniluuppoq. Tamannalu tunngavigalugu Dronning Margrethep aappaata tikeraarnissaata kinguartinneqarnissaa Inatsisartut siulittaasuata Naalakkersuisullu kissaatigisimavaat. Kinguartitsisoqarneranut ataqqinartorsuaq paasinnittoq kingusinnerusukkulli tamatuma piumaarnera qilanaarigaa kunngikkormiut allapput. Una arnaq tassaavoq Amerikkarmiut nunatsinni aallartitaat nutaaq Joanne Simon. Taanna Amerikkamiut konsuliattut nutaatut atorfineqqammerpoq. 2020-mili Nuummi aallartitaqarfiup ammaqqaarneraniilli tassani atorfeqaqqaarsimasoq Song Choi maanna taarserpaa. Joanne Simon nunatsinni Amerikkamiut konsuliattut nutaajuvoq. Siunissamilu nunat taakku marluk akornanni attaveqatigiinneq nukittooq qulakkeerinniffiginiartussaavaa. Been really exciting so far. Manna tikillugu pissutsit pissanganarsimaqaat. Naapitannit tamanit tikilluaqqusaasimaqaanga maaniinneralu nuannerluinnarpoq. Misigisimavunga iluatsitsisimaqalunga. Maani Nuummi Amerikkamiut konsuliattut sulinissani ukioq ataaseq piareersarsimavaa. Konsuleqarfik juunimi 2020-mi ammarneqarpoq ullumikkullu arfinilinnik sulisoqarluni. You know, I think the whole world is having a kind of awakening. Isumaqarpunga nunarsuarmi tamarmi Issittup qanoq pingaaruteqartiginera maanna eqqumaffigineqartorujussuanngortoq. Maaniippummi nunarsuarmi periarfissat unammilligassallu annertuut. Uanga nammineerlunga nunami Issittuminngaanneersuuvunga. Isumaqarpungalu peqatigiilluta nunarsuarmioqatitta iluaqutissaannik nunarsuarmullu tamanut siunissami pingaaruteqarluinnartunik pinngortitseqatigiissinnaassasugut. Kalaallit Nunaat USA-lu suleqatigiinnerat uani piviuk? Absolutely. Specifically for me in this role, the US and Greenland. Aap, taamaalluinnarpoq. Tassa suliassatsinni pingaarnerpaaq tassaavoq Kalaallit Nunaata USA-llu peqatigiillutik suleqatigiinnerat. Joanne Simon USA-p avannamut kitaatungaanniittumi statimi Washingtonimeersuuvoq. Siornatigullu naalagaaffiup nunanut allanut attaveqaataatut Vietnamimiittumi illoqarfimmi Ho Chi Minhimi sulinikuuvoq, tassaniinnerminilu Amerikap Vietnamimilu suliffiusut attaveqatigiinnerisa nukittorsarnissaanik suliaqartuusimalluni. Maannalu tassa suliai nunarsuup kujasissuaniit avannaatungaanut nuupput. Right now, because I'm so new, I really Massakkorpiaq nutaajunera pillugu oqalunnginnerullunga tusarnaarneruniarpunga. Tusarusuppara kalaallit USA-mut suleqateqarnerminni qanoq misigisaqarsimanersut aammalu suup tungaanut ingerlarusunnersut. Taava taamaalioreeruma tunngavissara maannakkut pilersinneqareersoq sanarfillugu aallartissavara. Aallaavigisakkalu ilaatigut tassaapput suleqatigiinnissamut isumaqatigiissutit siorna nunat taakku marluk aprilimi tunngavilersimasaat. Kalaallit Nunaat Amerikalu siorna aprilimi isumaqatigiissusiorneranni suliniutaasunut ilaavoq takornarialerinermi, ilinniartitaanermi aatsitassarsiornermilu suleqatigiinnerup nukittorsarnissaa. Taamatullu aningaasat 12,1 millioner dollarsit qallunaat aningaasanngorlugu 76 millioner koruunit missaanniittut taakkununnga atugassanngortinneqarlutik. Allarluinnarmut maanna saassaagut, DMI-mit aqagumut silassamik ilimasaarut saqqummiutissagakku. Qaanaami sila aqagu nuiassaaq siallertarluni aammalu putsilertarsinnaalluni. Pingasut aamma arfinillit akornanni kiassaaq. Upernavimmit Paamiunut nuianerussaaq sumiiffiit ilaanni putsilertarsinnaalluni. Qeqertarsuullu eqqaani aamma seqinnilertarsinnaalluni. Nuummi Paamiunilu siallilertarsinnaalluni. Tallimat aamma qulit akornanni kiassaaq sumiiffiit ilaanni kiannerulaarluni. Kujataani qulisimassaaq siallerluni ullup ingerlanerani atoruminarsissaaq nuialluni aamma putsilertarsinnaavoq. Tallimat aamma qulit akornanni kiassaaq. Tasiilami nuiaqqaariarluni qulisimalissaaq siallerluni aamma putsilertarsinnaalluni arfinillit missaanni kiassaaq. Ittoqqortoormiinni seqinnissaaq arfinillit qulillu akornanni kialluni. Tamakkuupput ullumikkut takutikkusutagut, aqagu maanngaanniit nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.